Okay, we're back with our Medyo napakante basit. Ah? Medyo napakante basit na wala napakadaan. Aya, Timplanat ko makapigarod. Aya, kasta ka mga talaga, medyo kanayin nga mabakante, kita am lakit. Kita am gat patpatawagan na kapayan ni bako mo. Di ka di. Kablaawa man balaw, dali kasamitan nga kablaaw nga ipaay mo kayong kuhanang. Madi magarod agdingdingag kasano ngay. Apay ngay. Kada di seminar. Ay, ada di seminar. Dito na ilagan. Kita ang baka no seminar mo ti ko di jaya na iti nagapo iti civil registry. Nako. Sinumar. Samot. Sinumar no seminar. Seminar. Aya kung ano sinumar na panangala ti sinumar nan. Wan ana jay kadto na pinimam inon sa. So together with Am amin nga school, dati representative da. sino representative ti Villa Carmen Elementary School? Madik ammo. Ayan, okay. Madi mo damdamag kini mod drabels ko. So kadagiti anti apeng ni Madam Bataraket agbubuya met. Siyempre kanya-kanyang representative mo. Okay, nga May ro. sino ti makasango kas jay. Ajay na nga ganyo apo nga sunata itatay ket napoluan Mr. Love ngem kaputa madimi mabalinti ag Mr. Love ditoy iso nga iti version may is Teacher Love. Ayan kaya nasawan da jay love ti mangisuro. No nya ti rami din na dete lalaki nga pinanawan ti ayatan na. Ayan so awan ti dadatlang nga sunata ta dati contestant tayo apo nga maikamiti pa premyo. Naimbaga malam. Kadagiti amin nga taga-Tiagay makasta nga fugab ni Kam Atanan aglalo kadagiti kakadwak ijay Castillo Elementary School. Wow. Hindi ka mo no sino nag-text, hindi na may baganagan na. Odo pa dito ay balong ken June. Tayo man kanta nga tumeng para kadagiti amin na barako dito Basilio, San Jose, Iro, Isabela, Okay. Kid daw Cloud9. Ano Ayan, agbubuyamat ni pare JR, wino ni Mamang Police sa Jay La Union. Tagari ka man, still online ka, Kabsat. Pare JR, kita. Napan kala, mismo ano. Madi mo nga maka-live dahil bagi kon. Bagi talaga. Bagi ka, bagi ng cellphone. Anyway, if you're still watching Mamang Police, kat may saman nga sunat isagot me ken ka. Madigpay ket di unay nga kabisado. Okay, dito kat medyo kababain sa. Amo nga nag-reply no ag sa ukuma dito kay kantahan ta dito. Kita mo dita. Barbari nga dita. Ditoy? When? Awan ata lang timbaga na. Mangagnan tatamtama data. Okay, and of course Kabsat Nelly Valiente Mariano is still watching. And Michael James Makayanan. Ayan, and they are all watching. Di they are all watching. Hi mga idol, JM Pastor and Sergeant from Yasha de la Cruz. Hello to Mary Jean de Guzman. Hello mga idol, pakablangan namin nga taga-Kiling Alfonso Lestefogao nang nangron kinibagat ko nga madamag dengdengag tata ni Resi si Vlog from Warren si Vlog. Okay, they are requesting for the song Tumang Tatay Gat. So ikanta man tigun daw ati ba? Nag-request iti Tumang. Ana? Awan natin damo nagtawag dito i-text line. Magbasa ko ulit sige barag biro ka pa lang kita. Mga manong idol kablang man dagiti pada nga dumdumay giti programa yo pakitok Harman jay sa Miweng Jack Maaklon ni Michael iti Santiago City. Sino yan? Ayan, online pa kanon ni pare nga JR. Iso nga ikanta iso na di sonata man. Dati kat originally done by him, of course. Original apo nga sonata ni Mamang Police. And of course, natin lang to Kabsat Ron Sipagan. Adda inak na sabat umaket ngem na lapsat inismak ket kimidmat nagtibayo tuy kaunggak nutilanga timet paudi ipamaginawa sexy agtawen santi sexty lung ay na pailat makagargari bumaket nga agpaiso napigsa pailat inababato makaalino ti patong na makaparog supailat kinina
kunada kaniyak uray manuy uya wendak di dametrik na tuy marik na agbabaketak pudno nga agbabaketak di dangamin na mutiganas ti baket akainayan ayat agbabaketak pudno nga agbabaketak di dangamin na mutiganas ti baket akainayan ayat ti pumatol iti baket Kat. kaskala adat langit Abay. awan sa pulem ti kinasamit arakok na ken inagek Oho. ti baket nasingsing Rated na. nabangbanglo awan mintis Joe Malone. uray no kuri bet bet awan sa pulem inakinagaget dakilarirong tay kunkunada nga amoy lupa ti amot da Wow. di baket akaruman sa nagpaiduma ti ganas na agbabaketa isut kunkunada kaniyak uray manuy uya wendak ti dametrik na tuy marik na agbabaketak puno nga agbabaketak di dangamin na mutiganas ti baket akainayan ayat agbabaketak puno nga agbabaketak di dangamin ang mutiganas ti baket akainayan ayat ha hop ha ha di pumatol iti baket kaskala adat langit awan sa pulang ti sinasamit arakot na ken inagek di baket nasingsingpet nabangbanglo awan mintis uray no kuri bet bet awan sa pulem inakinagaget dakelariro tay kunkunada nga amoy lupa ti amot da di baket akaruman sa nagpaiduma ti ganas na agbabaketak isut kunkunada kaniyak uray manuy uya wendak ti dametrik na tuy marik na agbabaketak puno nga agbabaketak ti dangamin ang mutiganas ti baket akainayan ayat agbabaketak puno nga agbabaketak ti dangamin ang mutiganas ti baket akainayan ayat ti dangamin ang mutiganas ti baket kainayan ayat Okay, especially arranged by yours truly. So nga sa bali nagbaliwan ti instrumentalization na po. Hindi ka tagiti sa bali nga kurkurang ring na. And that's it. Kat ko na naapo dati original lang nagkanta. Agyaman kada kayo pare and JM. Agbiag dagiti agbabakat ko na apo. Ay kat sa bali kanuti ganas na no bakat. Na imas na ko na da. Lang hangaganaga na siyempre baketan awanan iti tubog. Okay, Lirio is watching ni ading Lirio Kilit iti Ramon Isabela. So ading
today, dagiti contestant, iti Diamantina National High School, iti aglalaban for the singing contest ng dama alas 2. Ket sapay lo kumatadamat iti representative to iti Ramon National High School. Lalaban talaga na. Aglalaban da. So, Sa salisal ko ng blatan. iti mga bakit at nga Domingo will be coming back for the monthly, and then usino ti mga bakti monthly ag sublinto iti grand finals ket iti first prize initially dati inted apo nga presyo nga prize nga Agdagop iti. dagdagop nga kunada. Okay, agdago iti at dagop basi lang mga gatad pampa ko lang igatang lang ti cellphone dagito bing 10,000 pesos plus recording contract from FDD Production. What? Ayan. Awan. Mati amangag. 2 o'clock ti pa nagkansyunda. So after this hour, so last hour din. Bakit ang doon niya mauding oras? Ayan. Hi Father Antonio. Hello Kuyang June and JM. And the Father Antonio. Hello po. Father Antonio. Abuhang kumalipatan unay dagitay. Antonio. Yes. Bakit ang mga kablaawan ni Father Antonio may kabiitin? My wife is here, so siya may kan may kan apo Diyos ko ating mga bakit ko. May kan. Kablaawan ma amok nga mamimiss na ka dati Father Antonio, and of course ni Father Dexter. Michael Linga, Dexter Linga, abo good afternoon ba't ka ni Father Danno. Abo nagadong nga Father Steve. Father Steve mo na, abo fabulous ko na siya tekan. Marvelous. Madi na mo ka. Magpakita ka lang ni So, bangal daw yung pinading. Regards to all ko na mekan. Hello po ko na mekan ni Father. O parang ka na screen mekan. Wow. Sana makita na ka. So, When Arlene Ragual Rhea is watching, and of course, Jay Biniro kung Ilocano version nyo iti You Are the Reason kano balong. Can you sing that one in Ilocano? Si Katima Kagapon. Nasaan yan? When Apay tangos makapirate na din yan. Uwang arod. So, haang kayo pala mabali nagkanta. Ti English tatanga nagita barbaro nga version. Okay. Nag-request ni Bulan dito yung manon. Mga makapirate. Buwan, baanta pa ilaang. Sir John, kantaman dyan mo Mildred. Para kadagiti feeling guwapo. Dito ayan may kaskadama ko. Okay, kasta nga, Amboy Butchoy Jr. kabang wala akong kinalaman dito anak ko na pa from 941 mo, number na. Mildred. Anapay dagi jay do mga request da. Sir, babati naman iti amin nga taga Alicia kan dito ay parte ti Alicia nga Zamora kan Burgos. Pabati iti Bangal daw. From Bacanas and Molina family. Request jay Ilocano iti buwan. Salamat. Talaga nga iso. Dapat iti ko tatay Halsema. Dagi iti request tatay. Okay, Halsema, mabalint na kansyon and the jay. So para kadagiti nag-request tatay aglalo kini Doktora Adelina Bulataw iti Oscaris Ramon Isabela. Kini of course attorney Bingo Bulataw mo laeng para king kayo detoy. Para mat kini Judge Consuelo. Consuelo Bulataw when dito lang ti Judge nga nakita na minsan naka-step in nga mga apo naka-step in ti beach walk bako mo na dagi pang babae nga step in beach walk di ino sa na. Natibay aja kami. Matagalan na. So ulitin ta para kini attorney natibay na tayo smuggle ko smuggle mo nga dragon. Dragon. Okay, nga rod. Once again, para kini attorney Adelina Bulataw, kini sino man yung isa? Dr. Bingo Bulataw, kini Judge Consuelo Bulataw. Apo, dagi talaune nga taktakon. Sino ba tigang pagyan naman ni Sir Dorman ngayon? Ni Dorman ket surgeon. Surgeon is una talaga nga agop opera is una iti tuktukak, dagi puspusa, ta biologist is una. So, ano man na di request Halsema. Kita man awantan. Okay nga rod. Sumana abo dagi ti makabaal. Waday esay kantina, sing igid di kalsada, bandana ed Halsema. Ay empay banbantayan di mistisa ay balasang napintas na po daw iman. At aroy mang arom, babaro ay gogowapo, pagdaamin formado.
Watak pa'y wat ko midkit beya o watak pa'y iit ke palasang ay naaam Naagdagsan mo katho Nan abot sang kiday ko Bedo pa'y isang ninilak seksi ay panag-aw-awak Ya po yung ay mankikilan Diyak ni namnama ay saktan baulay dena balasang edhalsema Umiguyod yan kanana ay kataman inumta dilay dak dodowata Pinmatong sinlamisaan ginaw at nan botelya nabunsiyan din pusag na Dadak kedigayang gengko kaman magtatsan yes ko Talumalian makitong do Naagdasan mo katko Nanabagsan kiday ko Bego pa'y isang inilak seksi ay parang aw-awak Yapuyong ay mangkikila Naagdasan mo katko Nanabot siyang kiday ko Bego pa'y isang inilak seksi ay parang aw-awak Yapuyong ay mangkikila Kuya Deo